Wel, dyma ni stondin yr Ysgolion Sul cyd-enwadol. Um, ffrwyth llafur yw bedwar mis o waith paratoi. Gafon ni um, gyfarfod oh, gwych yn y Wyddgrug um, Sir y Fflint i ddechrau gwaith trefnu. Lot o bobl yn barod iawn i helpu. A um, mond drwy wellus da, da ni'n cael stondin fel yma ar ei traed. Lly. Fuodd hi'n uh, benwythnos o osod a dod â'r holl greiriau yma mewn. Uh, da ni wedi cael baneri newydd, da ni wedi cael uh, llyfrau newydd a bob math o bethau eleni, lly, a lot o grefftau a lot o wirfoddolwyr, felly mae pawb yn barod am hwyl a sbri am wythnos gyfa yma. Wel, dyma ni, mae pabell yr eglwysi a pabell yr Ysgol Sul wedi agor i'r cyhoedd. Da ni'n disgwyl ymlaen am wythnos gyfan yn y Fflint yma. Pob math o weithgareddau. Mi fydd da ni bobl wedi gwisgo i fyny fel cymeriadau Beibledd, fel rhan o ymgyrch Beibl Byw. Mi fydd gynnon ni beintio gwynebau, mi fydd da ni gwneud sticeri, bathodynnau, lliwio, pob math o gemau, Connect 4, tu allan ac yn y blaen. Mae yna lyfrau yma ar werth, da ni'n rhannu'r babell efo cymorth Cristnogol, felly lot fawr o fwrlwm a lot fawr o gynnwrf gobeithio yn ystod yr wythnos. Dyma ni yn stondin Cytûn, Cyngor yr Ysgolion Sul, a mae'r Cristnogion lleol wedi dod at ei gilydd er mwyn darparu gweithgareddau hwyl a sbri i'r plant, cymeriadau o'r Beibl wedi gwisgo fyny yn rhoi i storis. Felly beth sydd gyda ni fan hyn ydy cerdyn arbennig gyda pwt allan o Beibl.net yn deud stori y cymeriad yma, a mae'r fenyw yma ar y maes yn crwydro o gwmpas heddiw. A mae'r plant yn gallu mynd â'u cerdyn a gofyn am stori y ddynes, a wedyn mi gawn nhw sticker i hwyneb hi i roed yn y lle yma fan'na. A wedyn pan ddown nhw nôl i stondin Cytûn fan hyn, yr ysgolion Sul, fe gawn nhw gwobr a cael trafod y stori maen nhw wedi darganfod o'r Beibl. So dyna'n sialens ni heddiw. Mae fatha helfa drysor efo cymeriadau byw o'r Beibl. Mae dechrau stori yn stori yn reit drist mewn gwirionedd, achos nes i golli ngŵr yn ddiweddar, ac oedd pethau'n andros o anodd yna fi a'r ddau o hogia yna sgin i. Helo, sut ydych chi? Hen wraig weddw dwi, 2000 o flynyddoedd yn ôl. Bydda i'n mynd i'r deml bob dydd, Pob dydd, dwi'n caru Duw. Na, mynd yn dda iawn. Um, lot o plant yn gael dod i fewn ag allan. Pobl yn cymryd rhan yn yr gweithgareddau, sef fel clai, gan neu, um, neu um, bathodyn. Um, na, mae, mae pobl yn mynd allan ar elfa drysor cymeriadau gwahanol y Beibl. Um, Noah a Iesu Gris allan uh, gwmpas yr Eisteddfod yma. Na, mae'n bod yn dda. Plant a rhieni wedi bod yn, yn, yn helpu, wedi bod yn annog plant nhw i cymryd rhan yn y gweithgareddau ac wneud y bethau gwahanol yma. So na, mae wedi bod yn, mae wedi bod yn, mae wedi bod yn bach neis gweld y plant yn mwynhau hynna. Wel, da ni wedi edrych ymlaen am yn hir iawn i'r Steddfod ddod yma i Sir y Fflint. Uh, a da ni wedi bod yn paratoi ers dwy flynedd a hanner. Ac um, mae'r tywydd yn, yn, yn braf, mae'r haul allan a mae pawb yn dod, mae'r lle'n brysur iawn ar hyn o bryd. Ond yn y diwedd, be da ni'n obeithio, be da ni'n obeithio fama yn y, yn y babell arbennig yma, ydy uh, yn bod ni mewn gwirionedd, dwi'n meddwl na'r peth pwysica ydy bod ni'n groesawgar a bod ni'n dangos yn bod ni yn bobl um, mae posib uh, siarad efo ni a bod mewn perthynas efo ni, achos mewn gwirionedd, um, creu perthynas sydd yn bwysig mewn digwyddiadau fel Steddfod yr Urdd, um, oherwydd mae'r gwaith uh, a'r, ar, ar, ar efengylu go iawn i ddigwydd yn lleol. Um, felly dyna, dyna dwi'n obeithio ddigwydd eith yma. Um, ac wrth gwrs, da ni'n cael gweld hen ffrindiau, mae'n braf cael eu croesawu nhw, ond mae hefyd yn braf cael croesawu pobl o'r newydd a'i hannog nhw o'r newydd hefyd. Iawn, wel, mae'n wych cael bod yma yn Steddfod y Fflint a mae ymgyrch Beibl Byw yn ymdrech i drio cael pobl i ddarllen y Beibl. Ac uh, yn y Steddfod yn fama, dyn ni'n annog y bobl ifinc i, i ddod yn gyfarwydd ar ei o straeon y Beibl. Mae yna gymeriadau mynd rownd y maes mae wedi gwisgo fyny fel cymeriadau o'r Beibl. A mae'r plant, wrth gwrs, yn dod i wybod dipyn am straeon y Beibl wrth gyfarfod hefo nhw a siarad hefo nhw ac yn y blaen. Felly, dyn ni'n gobeithio fawr ar ddiwedd Steddfod y Fflint y bydd lot mwy o blant Cymru yn gwybod dipyn am hanesion y Beibl.